Assalamu alaikum, Soninkan lemu, Soninkan mugano, lellen do xeeri, lellen xubaarun pay ke, o gi bangandin xadanga, gelle tele murabitun xubaaru loraqe. Ga asaba maranga lenki kotanga i kata a koyni kunga nanti COVID-19 bunde ke lenki kotanga a talla an sada gabi i ke en karaya. Naxani yatanu kuben ga siki gelli killen tanganden karanga i kata a bangandini i ti lenki i kara lenki i dangiye e nga a falle i kata marani deberini i kunga i ga kuben xilli radar ni nga kudo i ga i rono o killin xannuku o kudo. Ekipu kebe gen murabitun lenki i kotanga i do o kunga kupu ya kane e terindeni me kunga anani i kupu arab o geni. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xannenga i ga gelet xadanga tele murabitun xubarun po fana angeni i kebe e yakunga lenki kotanga ministre kebe ga siki gelli yonkinca hankaranga a kata a junjunu o kunga nanti a saba maranga lenki kotanga COVID-19 bunde ke lenki kotanga a tallan sada gabi i kenkara. Ona a bangandi i xadanga a kata a bangandini a ti kesu o kunga lenki kotanga ma i gedi i fayi kunga i ga fereni kubeni i kutunu o kunga kudo watte ke kunga i ga gemmey moxo o kebe e kunga gelli i jamane ke noxonga a suntuxo maran ku moxo kebe e ga an xawanta. Ke tampille do ke leru naxati legeru e kunga i kata a koyni i kunga nanti i tankebe do soro ɲeri i kunga lenki kotanga watte ke yille e kuɲa a fankana a kunga gelli i mori i tani i nore e mumanga. I kata a bangandin kunga i ti lenki i kota anga kunga i do roynan bakkungume kudo o kunga ku soro i ga i fabana moxo keme kebe do i ga gemme e watte ke moxo o kebe e kunga ana a wase e kunga moninkene jamane lomunga. Ministre kebe ga sikki gelli xaran xorondanga Mauritanie jamane noxonga ado fofu suwageni i kunga murundenga gelli i science on kara anga a kunga ona a bangandi i xadanga a geni Emele Binti Cheikh Abdallahi ona a bangandi xadanga ado fartaxunte kebe ga France sarero mundanga Mauritanie in jamanenga a kunga lenki kotanga i di i kittun kinime nan taxu do me kudo kunga ku jamane filli i ga me demana moxo o kebe gelli xaran xoro on karanga ado murundenga gelli science on karanga. Ona a bangandi i xadanga a kunga o ministre kebe ga sikki gelli i xaran xoro on karanga a kata a bangandin kunga a ta xaran xoro ku bettenga lenki kotanga a ti ma ina a wurgindiya a kunga ma ina a wurgindiya ado kebe kunga i ga a xilli xaran kotonga anani formation professionnelle, formation ni i geni kunga ado murundenga gelli science nkaranga a ti i ken karaya kunga ma i ga ntalla a sembendiya moxo kebe ga nxawanta Binti Cheikh Abdallahi i gerko o moxo kebe a ti ma jamanu ku filli ma i gandi i kittu ɲa kinime ke en kara a yakunga kudo xaran xoro ku ana a talla wurgi i gelli i Mauritanie jamanenga. Ministre kebe ga sikki kunga gelli i gollu unkaranga a kunga ado meccun xarangundenga kunga Mauritanie jamane noxo nga lenki i kota anga kunga a xado fédération kebe ga sikki i kunga gelli i Mauritanie golli ɲangano nkaranga i xadi i kittun kirime kunga na xaran koto o wara a baranga anani xaran koto ku u kunga komo filli ado tankarage fo nankaye i yage i munne fe e bakki xaran koto ku anani i ga a bakka a kunga tori i debe ke marani nsikki ado o fagge debe ke Nouadhibou. Ona a bangandi xadanga ministre kebe ga sikki golli i golle en kara anga kunga ado meccu un xarangundenga a geni Talib Wul Sidi Ahmed kunga a kata a bangandini kunga a ti fonnan xawu ku lenki kotanga ma ina i jojo koyi i kebe geni formation kua ber lenki kotanga a kata a bangandini a tantaxa latono o kunga ma fartangungi i bange e kunga anani fartangu ku i ga sikki gelli fonnan xawu mbana golli ɲenginde en karanga a ke Wul Sidi Ahmed kunga a kata a bangandini a ti lenki kotanga i ke bette ke i siginto ɲani kudo ke fartangi e kunga fonnan xawunga i suna kata munne fene e bakke kunga moxo o kebe e gan xawanta a kata a bangandini a ti gollun su u karanga. O nda a girino ŋa a kunŋa Nations Unies i kunŋa i bette kebe ga sikki gelli birado ndanŋa kunŋa Mauritanie jamaane noxo ŋa lenki kota ŋa i xa do dagana liye ɲime e kunŋa kudo birado ku o kunŋa i ga talla i ɲaana a moxo o kebe e kunŋa kudo i ga a talla an toloŋono o kunŋa moxo kebe a na ɲi i mantora sunti i kita. Dunteŋe e kunŋa a na ɲi dunteŋe logonte geni a ga bakka ministirin ka kebe ga sikki i kunŋa gelli i soxe en karaŋa a kata a bangandin kunŋa a ti lenki kota ŋa i taxe ke noxo ŋa ma i ga kata rapport walla baraŋa kunŋa a na ɲi a ga a teŋene Nations Unies bette kebe ga sikki gelli biradon karaŋa a do o soxe ŋa. A do o kunŋa duna fedde e kebe ga sikki i gelli i yonki in caxa an karaŋa a kata a bangandini a ti an ga na keme su wutu kunŋa lenki kota ŋa 30 ke e kunŋa lenki kota ŋa a kata a bangandini a ti ke en 30 e kunŋa lenki kota ŋa i siginto ɲaani kunŋa beri i di ɲi i kunŋa ku 30 kunŋa i lampunto ɲaani kunŋa gelli fi i dantanto o kara a ŋa kunŋa. Gelli fi dantanto karaŋa a na ɲi kun fini i ga sikki i gelli nafaxan karaŋa. Xa a kata a bangandini a ti lenki kota ŋa commission ŋe baraŋa kunŋa a na ɲi ken commission kunŋa i ga sikki i gelli i gollu ku u danŋa. O nda girino ŋa naxani yetano ku beni ga sikki gelli killen tanganden danŋa lenki kota ŋa i xa do dagana li yungume kunŋa i ga koron koncindun deberini kunŋa, kudo o kunŋa i ga killu ku tangana moxo o kebe. Ma kudo kebe e geni kunŋa musaxani ku u kille ke ma i wi i wasene. O na a bangandi xa danŋa lenki kota ŋa i di marani deberi kunŋa i ga i xilli radar ni ŋa a na ɲi ku radar ni kunŋa i ga i rono killu xoro o kusu u kunŋa a na ɲi ku radar ni i kunŋa i ga a katana sikki i do o kunŋa vitesse nu ku u koron koncinden do i taxasenden danŋa gelli i killu ku. Ma kudo kebe geni accident ku kunŋa fowi i talla mbakkeyi, fowi talla mbakkeyi moxo kebe i ga n xawanta. O na a bangandi xa danŋa yere do o koye e kebe ga rini i sigi kunŋa koy kurumba kunŋa lenki kota ŋa gollu wo baraŋa kunŋa a na ɲi kun gollu i ga sikki gelli i politiki in karaŋa. O na a bangande e xa danŋa a ko politiki kunŋa a na ɲi politiki ganko umbana a fe kunŋa a do feddu u kunŋa mouvement ni geni i ga sikki gelli haqqu undanŋa kunŋa a do o takkunŋa. Lenki kota ŋa kudo o kunŋa i do o gollu game a na ɲi kun gollu kunŋa i ga sikki gelli jamaane noxo on xubare ndanŋa a do jamaane en falle e xubare ndanŋa. Ken kunŋa ku gollu kunŋa i di i junju uya kunŋa katti i kunŋa taxu kubeni i garini i ɲa kunŋa a na ɲi i kun taxu o kunŋa politiki i ganko ɲaga sikki i danŋa a geni i dialogue o ke kunŋa. Ken noxo ŋa i kata a ku u gollu u xa deberini kunŋa ke su u dialogue ke a ga talla a kille lagana moxo o kebe. Xubar sankanon xadi i kittun kidime kunŋa nan jofe killinge muni ŋa kudo jamaane lommu ŋa i dina masala kunŋa kebe e ga teŋene kunŋa kubito taxu kubeni geni baraŋa kunŋa a ga fankando bette e kebe ga sikki gelli xaraŋen karaŋa kudo xaraŋen ŋa a ga tallan sirono moxo kebe a do xaraŋen ŋa a ga talla semben kita moxo o kebe. Xubaru ŋa o ni hantati e xa danŋa fatanbakke ŋa o na a bangandi xa danŋa murabitunu équipe ke lenki i kota ŋa i do dagana liyeŋime kunŋa a do kebe geni entraînement ni ŋa. O na a bangandi i xa danŋa kunŋa entraînement ni ku u kunŋa a na ɲi i ga i gi i kane terini kunŋa kati novembre 30 ŋa nan daga wara décembre 18 u ŋa kunŋa katu wal wutu u yogoni i wi i maxa ŋa i ga ɲaana. A na ɲi ku wal wutu u kunŋa xoda ketano kubeni gi i kefeyi i kunŋa a na ɲi Ismail Jakite do Alassane Diop kunŋa i ga a kappa a ke délégation ya a kunŋa. O na a bangandi i xadanga a kunga, a do i be gene Ham Tange kunga lenki kotanga i suwi ke en sappa a noxonga. O na a bangandi i xadanga a kunga, a na ɲi i kunga lenki kotanga ke su kunga, a tongono o kunga lenki i kota anga kunga i ga kupu xore ke be e kane e terini kunga, a na ɲi a ga rini ɲa sine 2022 o kunga, a su o tongono o ke ɲa a noxonga. O na a bangandi xadanga xa kunfini i kunga, i ɲana ya bito o filli i kunga, katti i kupu ke ga joppene i kunga gelli i Doha. Kundu ɲani Soninka lemu, Soninka xammu gano, xa geri fofo baga do xa kate ɲana noxu su, kuwani lenki xubaru ŋa gelli tele Murabitun, xa katti o bucce xa wara kunga ma o na xa simmandi do xubaru loraqe. Nga a saba maranga ko nga ministre ke be ga sikki gelli yonkin cahankaranga a kata a bangandini a ti Covid-19 ke bunde ke lenki kotanga a tallan sada gabi ken kara xa lenki kotanga i du yigu na lomonga i do roy na mbakungumi e kudo o kunga i ga a katana gemme watte ke i moxo o kebe. Na xani yetano ku ben ga sikki gelli killen tanganden karanga lenki kotanga i di tagumansu u deberi kunga a na ɲi kun tagumansu i ga i rono killu xoronga ma kudo kebe geni Musa Xadinga lenki kotanga a fowi i katana a talla mbakkeyi. O na Murabitun équipe nga lenki i kotanga i do o Coupe Arabe nga kunga lenki kotanga i do a kane e terinde ɲime moxo o kebe e ga an xawanta. Kundu ɲani Soninka lemu, Soninka xammu gano, xa geri fofo baga do xa kate ɲana noxu su, kuwani lenki xubaru. Xa harbisa on xa simmandini yan nanti xa gana lefi yillene xubarun fayini, xa rawa i fayini Murabitun page Facebook nga, ken kunga o wutini xadanga o xumbene Alla gana dunge. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.